Boy, yung champion. natin kung gaano kahaba. No? Ay! Yung makakat! Eh, kinakat ang daliri. Naputol. Ang laki boy. Sino nakahuli malaki? Dalawa. Iyan ah! May pang-entry na. Ano ba na ano na yung reel mo? Hindi ko ginamit. Paghagis ko na Okay. Mamaw. May vlog na naman si bro! Ito yung daliri. Naku! Naku, putol Yan yung po daliri. guys. Tanggalin mo yung ano. Yan. Bon. Ganyan palang toma. Yan. Untog mo dyan. Kalikot. Palalay kayo ha. Baka biglang tumalon ha. Yan. Idikit mo yung metro. Dikit mo. Kulang ng mm. Yan. Yung dulong-dulo. 0.5. Yan. Ano yan? Sige, angat mo. Ano yan? Ano yan? 56. 56 and a half. 56.5. Yun o. 56.5. Yan. May pag-asa na. Ay bro, Paul J. Okay, Paul Jake. Kay Paul Jake yung isa. Sige, Leonard yan. Leonard Romero. Eto na guys. Iisang boat sila. Ayan. Tanggalin mo yung ano para dumikit ng gusto. Next entry. Sige, papasok ko. Yan. Dikit mo yung metro. Dikit mo yung Tulak mo metro. ba? Tulak mo pa yung metro. Sige ba, Yan. Ano yan? Point. Yung dulong-dulong. Yung dulong-dulo. Oh. 51.8. 51.8. 51.8. Tsaka isang 50 ano, ayan bro. 56.5. Yung Tsaka kanina. 51.8. Grabe. Yan, yung 2. Uno. 1. 32.1. 32.1. Bas. Ayun na po, nagpapa-entry yan sila. Hindi mo sila nakain, sila po nakain. Nasukat na yun? Nasukat na yun? Oo. Ito guys, bas. Basura. Grabe, laki. Memew. Pangalan po. Yung dulo, pinaka-dulo. Yan. Sa may MM mo itapat. Iinsog mo ba? Yan. Christopher. Alex. 46.8. 46.8. Taas mo pre? 46.8. Champion. 46.8. Meron pa ba? Meron. Pili ka lang na, ano yan, magkaibang tao? Ikaw lang, o isa lang ang entry mo. Isa lang po. Ito ba? Yung pinakamalaki na. I wasn't in with the in crowd, just a number in a small town. Grabe guys. Know that hip Pangalan ko. list? Well, I was Roberto. way down. Ahile. Dressed to impress it, didn't know to address it. Yan. And not much has changed since those high school days. Till you walked 53.7. Alam mo po, ano po kayo? Cause with you on my arm, it's like I'm strutting down the halls like a baller. Everybody's